Bot motor. Aye minjani bot na. Okay. Na man. Kasi ang wa xipali xikolo. Xa na xipali man. Loko dyondzeni nyana man. A ni fana hi catch up swilo leswi hi nga swi misa xikarhi nyana ka nkarhi lowu xi kha xi famba na. Sam donde in subject yo tsakisa go. Dyondzo metse wu tsakise ngopfu namuntlha kambe. Metse ni nge wu rivali vuton'wini bya mina loko dyondza namuntlha. Wu tsakisa over metse hi mfumo. Kan subject hinkwato mo tsundzuka metse. Bot a wu tsakisa metse papa ni nge wu rivali metse hi mfumo. Metse ku ri a wu tsakisa wu ni tsakisa. Ku ri wa teka munhwanyana un'wana va nge xi mamayelani hi mfumo. Ku ri wa tiva thicara va n'wi vutisa ku 20 plus 25 i mani hi mfumo tolo swi twa ni a nga hlamuli va ka vu tshema na yena a va ya ta hlamula namuntlha ku ri loko a ta namuntlha hi mfumo ku ri no vona munhu va n'wi vutisa ku 25 plus 20 i mani munhu a veka xibakitani hansi a chela mati hi mfumo ni hlamala se a chela yisipa kha koropo hansi ni twa I'm sure ku li 45 ni hlamala ku munhu loyi ku humelela yini hi ntivutise ngopfu na thicara va vula ka ndhaku va n'wi vutisa ka ndhaku wena i ngo koropa hansi loko hlamula swi tise ku loko ni vutisa mhani a va ri koropeni se ku ze na mina hlamula ni ri koropeni a yi tsakisa na le subject leyi